le sang ne les a pas désaltérés. Les cavaliers frissonnent de leurs audaces et la brume se lève au-dessus des étangs. C'est la cohorte funèbre de ceux qui s'en reviennent de croisade, ceux qui ont tué, violé et pillé, ceux qui ont anéanti les Sarrasins de Jérusalem, puis sont allés prier sur le tombeau vide du Christ, le bas du manteau encore humide et pourpre. Il fait un temps gris de funérailles et les peaux sont gercées, les barbes sales et les regards sombres. C'est un jour funeste que celui où l'héraldiste grave la mort sur les blasons. Le temps d'un battement d'aile, cette question. Et si l'infidèle était le même homme que moi? Mais déjà, les matins aboient aux portes du château. Des paysans accourent en hurlant. Et l'on voit des femmes en haine entre les créneaux agiter leurs dentelles blanches en caressant les cheveux blonds d'enfants de lait. Alors, il fait un geste et le convoi s'arrête. Un moment. Une bombarde retentit et les tueurs de Dieu lèvent leur face au crépuscule. Ils chantent comme ils ont tué. Ils chantent parce qu'ils ont tué. Et leur chant est beau. On les aime immédiatement. When I sing about love and war, I don't really know what I'm saying. I've been in love and I've seen a lot of war. Seen a lot of people praying. They pray to Allah and they pray to the Lord, but mostly they pray about love and war. Pray about love and war. Pray about love and war.
Death, be not proud, though some have called thee mighty and dreadful, for thou art not so. For those whom thou think'st thou dost overthrow die not, poor death, nor yet canst thou kill me. From rest and sleep, which but thy pictures be, much pleasure, then from thee much more must flow. And soonest our best men with thee do go, rest of their bones and souls' delivery. Thou art slave to fate, chance, kings and desperate men. Thou dost with poison, war and sickness dwell, and poppy or charms can make us sleep as well. And better than thy stroke, why swell'st thou then? One short sleep past, we wake eternally, and death shall be no more. Death, thou shalt die. Jadis, 3 régions. La Syrie, le pays d'Akkad et celui de Sumer. On se baignait dans le Tigre et l'Euphrate, et les femmes étaient belles et brunes. Ce furent les temps d'Obéide, d'Uruk et de Jemdet-Nash. De la terre cuite et de l'os, puis ceux du cuivre, de la céramique et de la glyptique. Ce furent les temps du déluge, puisque déjà l'homme avait déçu Dieu. Ce furent les temps des villes du pays de Sumer, Eridu, Ur, Uruk, Lagash et Umma, commandés par l'Ensag, le vicaire d'un autre dieu. Les fleuves coulaient, c'est certain. On y voyait ondoyer des poissons aux écailles blanches et grises, aux reflets bleutés. C'était le temps où le chef Sharokin l'Ancien s'empara du pays jusqu'au golfe Persique, puis du pays d'Amourou, du Liban et du Taurus, le pays du cèdre et les montagnes d'argent. Le temps où Naram-Sin s'intitula roi des 4 régions de l'univers, celui de l'invasion des Goutis descendus des monts Zagros, celui de la 3e dynastie d'Ur, celle d'Umammo et de Shulgi, le serviteur de son grand dieu Enlil. Ce fut le temps du départ d'Abraham, car il y eut un temps pour le départ d'Abraham. Ce fut le temps de Babylone et du grand roi Hammurabi, dont l'empire s'étendait jusqu'aux confins de la Mésopotamie. Ce fut le temps de l'écriture, le temps des poèmes, de la création et de Gilgamesh, le temps du dieu Marduk et de ses temples,
prologue. Et puis les Assyriens s'emparèrent de Babylone. Mais le sable est souillé de pétrole et de sang. C'est le temps des hélicoptères et des missiles, des bombes et des membres broyés. Le temps des aveugles et des assassins, de l'éventration. Le temps où les pillards entrent au musée de Bagdad. Mais l'Euphrate est souillé de sang. Et Abraham a disparu après avoir promis la mort d'un fils à son Dieu cruel. Le temps n'est pas venu encore du retour de celui par qui arrivera le pardon. Et peut-être ce temps ne viendra-t-il jamais. Le temps n'est pas revenu de l'innocence des bains tièdes dans le Tigre et l'Euphrate. Les cieux sont noirs de nos cathédrales. Les clochers chenus se dissolvent dans le sombre des nuages et nous oublions les dalmatiques dans les antiques armoires de bois, puisqu'il faut fuir les persécutions, voir que la pierre blanche de notre église est posée sur une faille qui s'écarte, que oui, c'est le noir qui l'emportera, qu'une seule javeline suffira à percer le cœur des prêtres,
que le contour lactescent de nos monuments finira par disparaître tout à fait, et que ça en sera fini de la civilisation, parce que les barbares seront revenus, fouillant inlassablement les entrailles des femmes que l'on aimait, éventrant pour toujours ces terres qu'on labourait, brûlant nos livres et nos enfants. Les survivants seront nomades à nouveau, perdus dans les landes, livrés au vent, à la souillure des pluies boueuses. Les fleurs seront mortes, des pétales blancs cassés, fanés, joncheront le sol de nos chemins. Nous marcherons la tête baissée, en silence, vers nulle part. Les cieux sont noirs de nos cathédrales. Voici les pluies d'insectes, et le sang coule dans le lit obscurci de nos fleuves. T'envole sous un ciel nubileux. Ton prénom signifiait Dieu avec nous, mais nous ne t'avons pas vu, crucifié, silencieux. Tu t'envoles en tombant, tu disparais, tu t'évapores. Enfant malheureux, tu as choisi de partir en fumée, de n'être plus rien qu'une poudre de sang purifiée par la bise sibilante. Plus rien qu'un songe ou qu'un signe pour tes sœurs, sillant dans l'air froid de ce Mars clair. Tu disparais, mais tu persistes. Inverse du sublimé, souvenir coloré de Turquin, pauvre prière, mon céleste remords. Te voici poussière, mêlée aux herbes du chemin, au coquelicot d'un étrange printemps, infime caillou, sable léger. Ton prénom signifiait Dieu avec nous. Tu disparais, tu t'évapores. Dévoré par un léviathan, couronné de 1000 fleurs marasquins incandescentes au suave parfum létal. Tu ne sais pas encore, enivré, que tu vas t'écraser sur la terre grise, mourant sans cri, saignant sans le savoir. Tu ne sais pas que ta crémation approche. 1000 fleurs marasquins incandescentes, tu ignores la collusion des anges avec les démons. À chacun sa gloria de la mort, sa danse macabre, sa marche subtile mais vaine au bord des précipices, sa brûlure sur le grimoire, ses ruses pour échapper à l'approche du royaume des morts, sculpté dans la pierre de conque. Il vient un temps où fuir le jugement dernier sera illusoire. Il vient des gourmandises de bourreaux pour ceux qui avaient perdu la mémoire. Il vient des funérailles par millions
chaud des déserts, des temps d'incinération. Il est venu le temps des hypogées, le temps funeste des assassins. Et comme la civilisation naquit entre le Tigre et l'Euphrate, et avec elle l'écriture, tout pourrait s'y éteindre dans la poussière, et aussi l'écriture. Car si au début était le Verbe, il ne sera plus à la fin. Il est donc venu le temps de tout effacer, de refermer le livre et de disparaître, puisque rien n'a été écouté ni respecté des tables de la loi descendues par Moïse pour son peuple, errant depuis Ur, esclave et martyr en Égypte, esclave et martyr en Europe, martyrisant à son tour d'autres enfants d'Abraham. Tu ne tueras point, le suprême commandement oublié dans la moiteur des déserts et l'acidité d'Auschwitz. Tu aimeras ton prochain comme toi-même. La parole essentielle, jamais entendue par cette humanité lycanthrope, parvenue au bout de sa course limpide, à peine sortie de la matrice. Il est venu le temps où la pierre se vengera, et l'arbre, et l'eau, et l'animal, le temps du froid et du gris sans espérance. Il est venu le temps de la perte du nom, de l'ignominie, où ceux qui n'auront rien dit de voir mourir les enfants d'Irak, de Palestine, d'Israël et d'ailleurs, seront punis par le feu, pendus par leurs langues inutiles. Le temps où les prélats seront étranglés par leur pallium, le temps de l'ultime codicile, annulant tout le reste. Ils ressortiront alors, les émaciés, les faibles, les affamés de tous les temps, les énucléés, les victimes de l'Inquisition et des armées, les suppliciés, les accidentés, les suicidés, les irradiés, les avortés. Ils viendront sourire à la fin du temps qui s'approche et nous entraîner dans la neige tremblante de leurs os disloqués. Sans l'alternative autrefois possible du salut. Les fleurs sécheront en un matin et nos parages ombreux et resserrés seront comme un tombeau. Enfin, c'en sera fini de cette triste aventure et la nef des fous pourra sombrer sans laisser de reliques, ni d'images, ni de livres, car les bibliothèques et les archives seront en feu. Et nos âmes déliquescentes chercheront un refuge qui leur sera refusé. Elles perdront leur douceur liliale pour se faire dévorer en un instant par les noctules génocidaires envoyés par le mal.
disparu sans rien pour les retenir. Il n'y a pas de tombe où se coucher pour pleurer. Rien que ce ciel bleu et ce temps chaud de septembre dans lequel j'attends la naissance d'un fils. Les roses du jardin sont diaphanes comme des psaumes et nos chats paraissent. Des oiseaux volettent de chaîne en chaîne et l'herbe luit au soleil vert. Jaunes, des meules attendent qu'on les enlève et des parfums de paille nous accompagnent jusqu'à la maison de pierre qu'effleurent les bambous. L'air est si léger, la brise si douce, qu'une mèche de cheveux d'enfant échappée des anciens brasiers pourrait bien venir se poser sur la table où l'on a rempli le verre. Nous avons pleuré les hibiscus de Syrie, l'ancien blanc délicat souillé de rouge, pleuré les enfants arrachés à leurs parents. Et il n'y a rien à dire au fond de ce gouffre, juste à écouter dans le sombre les pleurs des petits, ceux qui devraient rire, et puis laver leur corps tout doucement au savon. C'est à Béroéa, Halab, Alep, les trois noms de la ville, la capitale du royaume amorite du Yamkad, entre l'Euphrate et la Méditerranée. Le souvenir enfui de Babylone. Alep, ville de soie, ville de sang. Tu ne sens plus les odeurs d'oignons, d'aubergines ou de courgettes. Le cumin, le sumac et les autres épices. Tous les plats de Damas et d'ailleurs. Tu ne sens que ce parfum étrange de corps tuméfiés au soleil. Je suis ce soir de brume comme un Indien foulant sa terre rouge. L'argile me colle aux pieds. Je suis chez moi, parmi les chevaux, sous les étoiles suspendues dans le froid étrange de la plaine où dorment les papillons bleus. Je m'aplatis dans les hautes herbes qui s'entrecroisent contre ma peau. Je me détache des souffrances trop humaines. Plus rien ne compte que le ciel sombre et ses frôlements d'animaux. Cette sécheresse de cailloux plats, ce bruit léger de rivière, cette chanson claire du cosmos en nuitée. Et voici, miracle, qu'elle s'avance dans la pâleur de la lune ronde pour m'apprendre la patience nocturne, pour chanter avec moi, avec sa tunique douce de lin, ses tresses noires et ses pans de l'orque. Elle pose ses bracelets de bras et de chevilles et son collier. Elle ôte son bandeau et
libère ses longs cheveux. Et bientôt, la voici nue contre moi. Nous sommes ce soir de brume, comme deux Indiens foulant leur terre rouge. Envolez-vous, mes oiseaux d'Amérique, pigards qu'à tête blanche, colin de Virginie, martin pêcheur, troglodyte des cactus, chouette des terriers et condor de Californie. Il reviendra le temps des aigles. Je suis comme un Indien foulant sa terre rouge, une squaw à ses côtés. Et voici, miracle, qu'elle s'avance dans la pâleur de la lune ronde et que nous dormons avec les papillons bleus au creux des herbes hautes parmi les chevaux. Et voici ce que dit le rêve. Il fut un temps de bonheur avant le temps des fumées, un temps de terre foulée par les bisons, où nous dansions pour le soleil autour des totems. Il fut un temps d'amour et de liberté, de tambours, de flûtes et de chants, où les flèches ne sortaient pas des carquois, où les peintures n'étaient pas de guerre. Il fut un temps de bonheur avant le temps des fumées, où nous dansions pour crever les nuages, où l'or ne valait rien, où nous fumions le calumet autour des totems, à la nuit tombée. Un temps d'amour et de liberté, où nous partagions l'élixir des lébores. Un temps où les esprits ne nous en voulaient pas de les avoir trahis. Un temps de terre foulée par les bisons. Un temps fermé comme un cercle parfait. Et voici que le rêve a continué. Vous voici mourant, hommes victimes des hommes, petits animaux victimes des hommes, et gros animaux victimes des hommes, abeilles mourant sur les fleurs, et fleurs mourant sur la terre. Vous voici mourant, mer, rivière, océan disparaissant, enfants et femmes en guerre. Vos tours s'effondrent et vos cieux s'empourprent. Et le rêve s'est tu. Et j'ai ouvert les yeux sur le jour. J'étais couché contre un squelette, les papillons bleus et les chevaux morts jonchaient les herbes mortes. Toute cette sécheresse de cailloux plats et tous les oiseaux d'Amérique étaient morts. Et la rivière était morte, et les fleurs en poussière. Et j'étais comme un Indien
Indien mort, foulant sa terre rouge, est morte. Can see clearly now, the rain is gone. I can see all obstacles in my way. Gone are the dark clouds that had me blind. It's gonna be a bright, bright, sunshiny day. It's gonna be a bright, bright, sunshiny day. I think I can make it now. The pain is gone. All of the bad feelings have disappeared. Here is the rainbow I've been waiting for. It's gonna be a bright, bright, sunshiny day. It's gonna be a bright, bright, sunshiny day. Look all around, there's nothing but blue skies. Look straight ahead, nothing but blue skies. I think I can make it now. The pain is gone. All of the bad feelings have disappeared. Here is the rainbow I've been waiting for. It's gonna be a bright, bright, sunshiny day. It's gonna be a bright, bright, sunshiny day. It's gonna be a bright, bright, sunshiny day. It's gonna be a bright, bright, sunshiny day.